So, biikab kutit. Aine non kora, Mercy Okono en Berlin, Germany. Angen ale kwan amwake lakini toketini amwaeke kora, abunu Mokoma, ele kikisikyon ak kimutyon Kapkesosio. Lakini en sahi amenye Berlin, Germany. So, amache kityo amwowok ale en my YouTube channel kekurenon Manager Chesike. Nde yon kobe my YouTube channel onyorwon ak osubscribenwon this my YouTube channel. So, amut ko kaking'alalen ng'alekab kele nee kelchinet nekenyoru biikab Kalenjin yon kakimande emotinwekab sang. Ko kokaking'alalen amut akobo kasit, nebo oeng ko kaking'alalen akobo somanet, ak kemwa kora some small challenges chekokakitilenen amut. Lakini raini amatakebe deeply, kitakechut orit ine komie ng'alekab kasit, kele ndo yon kenyon imong'u en Kenya ak inyon koroni, ko nee kelchinet nenyoru yon kenyoru kasit neimuche iyai. Kit neamoche kemwa raini, amoche keng'alalen kele ndo yon keimong'u en Kenya kokenyoru kasi en koroni, ko nee tukuk alak chemuche itenyoru? Tot imuch isomande ano anan tot imuch itenyorundo ano kelchin ake neter apart from nema kebeberta kityo nebo kasit, lakini iteitei somaneng'ung. Kerkei ko kikesoman itar form 4 anan ko kimetar form 4 ak kerecogniseni anan keyoni certificate neng'ung nekibo form 4, ko nee kelchinet ake nemuche iboisien certificate inondon non kikenyoru en gaa imi form 4? Yon kenyoru any inyon iyai kasit en koroni, imuche ites kora somaneng'ung en ireyu amun ndimi ireyu komi opportunities alak cheter chemuche itestai isoman. Mi small courses anan courses chemengechen chekonin koroni itestai iyai. Ya, ako nditesetai en courses ichuton, ko yon kenyon koroni ak iwoken anan iyai kasit kenyisiek 4, makimongen kiy kele kasi nee nekenyon iyai. Kerkei ngo keunsei, kerkei ngo keyoe nee, amun most of kasisiek en Europe nguni, en biik cheng'eten Africa, ko kikonai biik kityo kole ndowe Europe anan ndowe emet ake ko kasit neamuche ayai ko nebo nee, nebo kaunset. Mara nondo nemuche koik a stepping stone neimuche ilianen ilandaen itetes somanet nekikesoman en Kenya. Somananoton anan kasit noton nekenyoiunse, imuche iunse kenyisiek 4. Yeah? Anan imuche iyai kasit aketukul, any work nekenyoru inyoiyai, imuche iyai kenyisiek 4. Itare kenyisiek choton 4, imuche any ilianen, imuche inyoru scholarship, itesendai somaneng'ung nekikesoman ele kikeit en Kenya, inyoru scholarship. Yenyoru scholarship ini, komatatun kotebenin serikalit kole kikalian, kole weku rabinik chekikenyoru yukinye. Scholarship en ireyu kekonin yon tom iit kenyisiek, scholarship nong'ololen kekonin yon tom iit kenyisiek 30, yani tom iit kenyisiek 30, kekonin scholarship ini. Chu ang'ololen ko tukuk che facts chekiroker ak cheongen ak che mara alak kot ko kirobunu. So amoche asomok biikab Kalenjin ale nde yon komande emotinwekab sang kokenyoru kasit, any work nekenyoru ibeyai en emetab sang, go and search. Kilyan simakimoche kebe echek kecheng kele ii, kon ibayai kasit iman nekanyoru. Maame kiy kele ka kasi nee nekenyoru, lakini kan it yoton ak iyai, ko nee kit ake nekebwat itelian, itetesenda somanet nekikesoman en gaa. Amun somanet nekakiit form 4 kityo komoyome. Ya, moyome. Ne nde yon kenyoru opportunity, take that chance. Amun yon kemong'u en Kenya, ko nimeib opportunity noton nekenyoru en emotinwekab sang ile kikasoman ait ele kiait en gaa. Nee kit netot amuch ayai ak somanet nekikasoman apart from working. Ya, apart from working ile kazi ya mkono ya kufanya. Ii kasit nikonyon is nikobo nikokilen kan imande ibeunse anan belianen ibetoret chi kolyan. Nono. Imuche imande iman ak ibeunse, lakini ibwat kit ake ile amuche anyor nee kora en emoni. Do research, teben biik ile ayoe nee, ayoe nee, amoche atestai en somanet. Ko yon kenyoru scholarship inoton any, imuche ites somaneng'ung ako matatun kotebenin serikali kole weku rabinik chekikesomanen. Unaona? So, yon kait kenyisiek 30, yon kait kenyisiek 30, ako keitar training netai nekiyai, maame kiy kele lainit ainon nekemach, lainit age tugul nekemach, kokonin serikali rabinik chemuche isomanen. Yon kaisoman any itar training inikan en kenyisiek 30, imuche ibwat kit age ile nen ayai. Imuche ot kokesir komie en training nikano, imuche ot ile nen a-applyen awo university, ayai ng'alekab degree. Yeah? Ako en chon tugul, imuche isich ile na abayai university, ayai degree, anan ini tacheng course age atayai. Icheng'e course age atayai, komi kit nekebore berufsbegleitende. Berufsbegleitende ko kakimwa kele iyoe kasit Teilzeit, iyoe kasit betusiek tuten en wikit, ak betusiek tuten iwendi sukul. Indibare iker betusiek cheiyoe kasit, inyoru kora rabinik chechang, cheimuche any ot itoreten kora chito nemiten gaa, imuch itoreten chito nesomoni en gaa, ak itoretengei kora en ireyu yon temi ireyu isomoni. Amun iyoe kasit betusiek somok en wikit, ak itya iwe sukul betusiek oeng en wikit. Ak kor ibore iker rabinik chekakilipan kora, ko rabinik kora chekakilipanin, komotuten soiti. At least tor imuche iboisiengei iam, anan iribengei, ak kor iribengei biik chemi gaa olino. So, kit nekomoche amwa kityo ko kamwa amwa ale, yon kemong'u en gaa, amun kit ne challenge nguni anan kit neime biik chechang ko kemanda kityo. Lakini ndo yon kemande, kochang opportunities chemi outside. Kikong'et kityo biikab kutit anan kikong'et biik eleo, ko ngomanda komobo kobwote kit age kole, iman komong'u, kononyone ko kanyone nyounso, anan kanyo acheng kasit fulani. Lakini nee kit netot ayai netatun neboostenon anan nekonon abaibait anan nekonon asipto somanenyun nekikasoman en gaa. So kit nekamwa amwoe ko kamwoe kouni ale, ongeyat konyekyok. Ndo yon kakemande keker emotinwek alak tugul chebo sang, kerkei kokewe Europe, kerkei kokewe ano. Wiyai kasit nekenyoru iyai iman, lakini bwat ites somaneng'ung nekitinye asikotekisin ot biik chebo emonoton. Amun ndo yon kenyoru certificate nebo ele kekewe, nekesoman en, kerkei kokesomanen English anan kokesomanen Kijerumani anan kokesomanen language age tugul, you will be much respected. Ak inyoru, menyoru any challenge anan menyoru koimut age tugul en emet noton nekewe. So biikab kutit, ongeyat konyekyok ak ongeng'et ketoretkei kora. Ndo yon mi chi neingen en uyan, anan ndo yon mi chi nekikobur en emotinwechu, angen ale kochang biik. Lakini ndibore iker biikab kutit komachang. Amun en nee, biikab kutit ko ngomanda aenge, komabwote ot kotoret chi age neisibu kole nan aborchikei ot amut chito aenge. Marahisi ine imut chito age aenge akoi kwo emonoto, kwo ele kewe anan kwo emet age, marahisi. Lakini imuch kokikomeny chito emotinwekab sang en kenyisiek 50. Lakini ndikebore keker kotomo ot komut ot chi aenge. Anan mami ot chi nekikoita kiy en gaa, mainet ot kwo, maimut ot, matoret chi ot en ng'alekab sukul, kisobchikei kityo. Ya, ko tukuk chemiten en kotab Kalenjin chekimoe kele ongeisten ak ongetoretkei. Anan ko report age tugul, ndo yon kemande chito ak itinye report neu ni ak konu, wewe ikochi biikab gaa, sikokuiyo biikab gaa ak koyata konyek. Si chito nekakas ak komach koyai kounoton, ko borotet neo en chichoton, ako angen ale mong'etu kounoton, ak komuch kotoret chito age. Topic ini kaking'alalen komabeku nguni. Topic nekoi, ako chang tukuk chetakeng'ololen, ak akose ale ndo yon omi otinye kora tebutik alak tugul cheomoche oteb, omuche osirwan en comment yon, osirwan en comment asi asoman ak awolwok. Yon mawolwok sait noton amuche ayai research, mara ko tebut nekamach kokewelit, amuche ayai research ak ityo alyan, ak ityo awolwok tebutik alak tugul chekotebenan. Ko nebuch, amoche amwowok kongoi ak asome ale osubscriben, my YouTube channel kotakoming'in, osubscribenwan, kainenyun ko Manager Chesgei en my YouTube channel. Kwa nebuch kekuron Mercy Rono. Achome biikab kutit ak alenchon ongetekiskei, ak ongecherkei, ak ongesochinkei. Kongoi.